Василий Николаевич Оконешников талах атын барахсан орой мэник сылдьаммын талах атын миинэммин чаппаай буолан сүүрдэрим, үрүҥнэрдиин киирсэрим, уоттаах сэрии саҕаланан ньуур күлэр уурайбыта, атыйардаах уу курдук аан дойдубут аймаммыта, күүстээх үлэ, сут, кураан көхсүбүтүн кыараппыта. Бороон туһугар үлэлииргэ бурҕалдьыны кэтэппитэ, уу хааһынан үссэнэммит, улахан дьоннуун үлэлиирбит, улук буола сылыйаммыт умса-төннө түһэрбит, кырдьар сааспар талах атым тайах буолан абыраата, олуур-болор сирдэргэ охторбуттан быыһаата. Уоттаах сэрии оҕолоро уохпут кыахпыт кэрэгэй, оттон-мастан тардыһан, бачча кээппит үчүгэй.